Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 25 tarík Októbor 2016. Aijjar hóbor óilde, Mongdu uttore Ŋáisafuror Áñtifarat mazé mosjidot mazé góliyóre fecáf goijjé, aró mosjidor Kuran Córif ókkol fáçi félaiyé dé yían farilla ókkole bídiyo loi dó zahir goijjé. Hás gorí eçé honó bana Myanmar gobotmente goijjé dé noó, aró Mok ókkole yó fúañti miyal diyóre goijjé dé buli hoiyóre farilla ókkole hoiyé. Fáçi félai dé né kiyá? Kitab to dé, fáçi félai dé. Ottu do, ottu do. Fáçi gelo ottu do. Furaiyé diyé né ki, fura di baiccé dé ri. Ke, ke, ke? Eçé iín fecáf goijjé dé ri. Ei 10 ela. Ó, faní hone daibo. Ín uggwá fecáf goijjíl, fecáf goijjíl, ín uggwá fecáf goijjíl. Faní hone na? No, kene uçíbo? Inore hok ki, inore fire fire. Goriba, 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 goriba. Nahi, goriba, goriba. Mera sara fimbo gumba félai dira marta maliya. Guzori giyé dé 23 tarikor din Mongdu doine Kiladung hoó dé fara yíanottún uggwá háfes sáb dóri félaiyé, dóri félaiyóre 9 lak tiya foijjonto gunári loi buli Arkan Times korespondente zana diyé. Hás gorí ibár nam óilde Háfes Holizur Rahman, bafor nam Baru, 25 bosór boc. Ibáre dóri félaiyé dé kiyólla hán goillé bazar goittó giyé, bazar goittó giyé dé héçe militarir gañrir muúntu foijjé, muúntu foijjé ar ibáre dóri félaiyé, dóri félaiyóre 9 lak noóile 9.5 lak tiya foijjonto gunári loi buli Arkan Times korespondente zana diyé. Mongdu doine Háñcurator bazaror mazé Abdul Hái buli hoiyóre uggwá dabai doinna, ibáye dabai bese dé hín oinno maincé loi zadde héçe, oinno manúic híbare dóriyoré dabai ín hontú ainnós buli hoiyóre fusár goijjé. Fusár goijjé ar ín Abdul Háiyottú anédde buli hoiyóre kinne dé híbaye juab diyé ar Abdul Hái hoó dé híbare Háñcurator gáñçittún dóriyoré 23 tarikor din 20 lak tiya foijjonto gunári loi dé yían Arkan Times korespondente zana diyé. Mongdur uttore Zibeng Ceng hoó dé híanottún 23 tarikor din sairgúa manúic bagi ókkol loi talukat asé buli hoiyóre dóri loi giyói, zeçé niki Soiyod Nur, bafor nam Umor Ayas, 2 nomborot Gura Miya, bafor nam Korimulla, 3 nomborot Moloi Komoruddin, bafor nam Muhammod, 4 nomborot Muhammod Ulla, bafor nam Abdul Waser. Ítarare Myanmar gobotmente noya elzam lagaiyóre MRTV r mazé céñya goijjé. MRTV ttún aró leikké dé Mongdu Myanmar Tong ni yekkuattúno tiañ foicá loiyóre modot gorér buli hoiyóre Momong Sing, bafor nam Oziulla, ibáre yó dóri félaiyé buli hoiyé. Aró hoódde Wa Begom mazé eggúa MA11 guli, aró gulir gula loiyóre yó dóri faijjé buli MRTV ttún hoiyé. Mongdur doine Háñcuratar Samfara hoóde híyanor eggúa beçiyain manúic 23 tarikor din raitta 12 baze baáre zaibolla buli neille dé hétunor mazé militariye dekíyore guli maijjé, guli mariyóre matát foriyóre matát mazé zohóm óiye dé yíanoré zana giyé. Hás gorí bicí duk fadde yíano hoiyé matá loi. Guli maijjé dé kiyólla héen goillé farat mazé honó ekkán hóbor nodiyóre militari ókkol surot dóilla gorí zai zaiyóre farat mazé gúre. Gúra fira gorát mazé ibadot mazé neille, neille ar thíki thíkiyóre guli maijjé dé yíanoré farillaiye zahir goijjé. Hás gorí ehónor hálotor mazé farar mazé zoli gilá nai dé híyanolla buli farar e matáttu zudi manúic eggúa neille héen goillé ó matáttu dahá za. Hétolla buli sarak ókkol dóraiyóre beci sed asé estemal gorédde híyano hosúri dé yíanoré zahir gorér. Kiyólla héen goillé ehónor hálotor mazé añárar zottor mazé héen gorí marer, añárattúno ekka gorí sómoliyóre sola foribó dé yíanoré Arkan Times korespondente ekkán zana diyé. 24 tarikor din Aikkafor ziyán niki Yatte Dong town hoó, Yatte Dongot mazé yó gíra bara ókkol loi félaibolla buli order goijjé dé híyan Arkan Times korespondente zana diyé. Mongdur uttore Háñtifarar Fukfara hoó dé híyanor mazé yó kessú duan ókkol militari ókkole lut goijjé, aró Mok ókkole yó lut goijjé dé yíanoré zahir goijjé farilla ókkole. Yengong Daing Thamui townot madi Oktobaror 22 tarikot madi yétue hoóde ibáye tinnúa bidiyo tuillé, bidiyo tuillé dé héçe eggúa Ruháingar fuaré bát hábar, nasta hábar dé hían dehá giyé. Hás gorí ítara bóle fañs zon accíl, sair zonoré dóri félaiyé, aró ekzon dáigiyoi bóli hoiyé. Ítararé bong goríyoré fulic adde decóitta ókkolé dóijje dé bóliyó leikké. Oktobaror 22 tarikot madi Mou Klapram yúne madi obiccác goríyoré aró 17 zon Ruháingaré dóijje dé yíanoré hoiyé. Hás gorí zará néki Mrau, Cokto, Mimbiar bóliyó hoiyé. Aró hítararé Malaysia loizar bóli hoiyóre ekzonottún 11 lak adde 11.5 lak thiañ loiyóre fuaiza óiye dé Wenco adde Eteng bóli hoiyóre asé dé e dinizone loizar. Itará loizar dé hétolla bóli gór sek goijjé dé héçe dóra foijjé. Dóra foriyóre ze dalal duizone loizar, hé duizonoreyó dóri félaiyé bóli hoiyé. Iínoré Yengong pulise leikké ítarar Facebook page ot madi. Mongdu doine Silhalir madi duwá melafua mori giyé, elacor zoriya mori giyé dé yían Arkan Time correspondent e zanai diyé. 21 tarikor din eggúa maiyafua zibár nam néki Amina Khatun, bafor nam Abul Hacim, 27 bosór boc. Ibáttun nizor fua, feçor fua loiyóre 5 din foijjonto duk faiyé. 5 din foijjonto duk faiyóre honó ekkán elacor kessú no fa. Yar baade 5 din baade eggúa bacca óiye, bacca báiyo mori giyói, maiyó mori giyói dé yíanoré farellaiye zahir goijjé. Mongdu doine aró rastar ekule adde ekule mazé maijja musolmanor fara aró ítarar zaga zobin dino Mogor dhake asé dé yíanoré zahir gorér. Ítarar faikké dé dán ókkolóre, Mogor goru ókkolóre hábai féladde yíanoré hoór. Aró hoóde, iín tuáñrar zaga noó, iín añárar zaga bóli hoiyóre goddari gorí ítarar dán ókkol hábai féladde yíanoreyó ítara zahir goijjé. Aró ítarar gíra bira ókkol age rastar hañsainna hañsainna gín loi félail, ehón zeçé bútore bútore ekka ekka zoli asé, iín óddo loi féla foijjé dé yíanoré bicí ferecanir sáte zahir goijjé. 24 tarikor din Silhalit madi Saraprangor kemp ziyán asé, yíanot madi ódode Nosima Hatu bóli hoiyóre eggúa melafua, bafor nam Nur Amin, 4 bosóijja melafua, ibáyó elacor zoriya mori giyói dé héen hoiyóre farattún Arkan Time correspondent e zanai diyé. Aijjar hóbor eddúr. Sármettún noiya noiya hóbororé faibolla bóli Arkan Times YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like goró, Twitter oré follow goríleyó hóbor iínoré faiba dé yíanoré hoitó sair. Añí Muhammad Ashik, assalamu alaikum.